2024. Le projet de loi bioéthique à l'Assemblée nationale. Hier, les députés sont entrés dans le vif du sujet avec les premiers amendements sur l'ouverture de la PMA à toutes les femmes. Oui, l'occasion de débats passionnés sur la place du père, la situation des femmes seules et ces très nouveaux débats souvent très personnels. Occasion pour certains d'exposer leur propre histoire. Virginie Riva. Rarement, les prises de parole au sein de l'hémicycle auront été si personnelles. Beaucoup évoquent leur parcours de vie pour mieux appuyer leur prise de position. Émilie Bonivard, célibataire sans enfant, députée Les Républicains, s'oppose à l'extension de la PMA aux mères seules. Notre rôle est bien plus de corriger cette erreur qui fait qu'à 40 ans, aujourd'hui, une femme qui a souhaité construire sa carrière et qui est seule se retrouve dans cette impasse. Et c'est une femme de 39 ans, seule, qui vous parle. Dans le débat ressortent la question de la ressemblance biologique avec ses parents, de la quête de ses origines. Une question délicate pour le député Joachim Sonneforger qui parle en tant qu'enfant adopté. Ayant grandi en Haute-Marne, avec des parents qui avaient l'air bien français, je peux vous dire que c'est très différent de ne pas connaître sa lignée biologique et de ne pas ressembler à ses parents. Le premier soir chez En Marche, c'est le député Jacques-Marie Lossian qui tenait à rappeler en convoquant sa propre histoire que la PMA, même étendue à toutes les femmes, reste un parcours médical encadré et pas une simple procédure. Ma femme et moi avons eu recours à la PMA. Nous avons eu de la chance, nous avons eu des jumeaux, mais notre parcours médical a duré plusieurs années. Le projet de loi renvoie chacun à l'intime, raison pour laquelle il n'existe aucune consigne de vote dans aucun des groupes politiques. Virginie Riva, et aujourd'hui les députés vont se pencher notamment sur la question sensible de la PMA post-mortem pour les femmes qui ont perdu leur conjoint mais veulent poursuivre leur projet d'enfant.